ספעציעלער ארדער אוו די דעי. יו וואנט משיח? בשעת מען קלייבט זיך צוזאמען מאיזה ענין, מאיזה סיבה שתהיה, איז דאס גופא, איז ידוע די תורה פון דעם אלטן רעבן וואס פסקי משמיא קאתי נחתא, די נחת רוח וואס דאס איז גורם למעלה, וואס דאס איז אויכעט בפשטות, וואס איז פארבונדן אז וויבאלד ויחן ישראל לשון יחיד, איז אמר הקדוש ברוך הוא אז איצטער גייט ער געבן תורה, איז דאס בפשטות מצד דעם נחת רוח שנגרם על ידי זה. איז דאס ביתר שאת וביתר עז אז ס'קומט נאך תשלומים לאחרי זמן מתן תורה, אין דעם אפטייטש פון תשלומים מלשון שלימות, און די תשלומים עצמם וואס הולך מחיל אל חיל, ביז די גרעסטע דרגה וואס מ'קען דערגרייכן אין די תשלומים בשנה זו, וואס דאס איז יום כל יומא ויומא עביד עבידתיה בי"ב סיוון. קומט דאס אויכעט ארויס גלייך די הוראה בנוגע לפועל, נוסף אויף די הוראה מובנת וגם פשוטה, אז וויבאלד אז דאס איז תשלומים פון זמן מתן תורה, דארף מען מוסיף זיין אין לימוד התורה ביז אין אן אופן פון שלימות אין לימוד התורה מיט אלע פירושים. אנהייבנדיג אויך און אויכעט אין דעם ענין פון כלל גדול בתורה, אדער אנהייבנדיג פון כלל גדול בתורה, וויבאלד אז בפעם הראשונה איז דאס געווען פריער פאר מתן תורה, אין דעם ענין פון ואהבת לרעך כמוך, ביז אין אן אופן פון כאיש אחד בלב אחד.